Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ taw yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November pa hiˉ nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, nawˬ geh tiˉ cawˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ lonˉ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e k'o, laꞈ sha kaꞈ laꞈ mehˍ kaꞈ g'oꞈ pa hpawˇ lo mehˆ g'uiˇ tiˉ tiˉ hk'a biˇ keu taˍ ve, hk'a peu-eˬ teˇ baˇ tiˉ maˇ heˆ. Mehˆ g'uiˇ teˇ baˇ teˇ baˇ teˇ baˇ ve chi awˬ hiˉ maˬ yehˬ k'a hk'aw keu-a ve pa taw, loꞈ-e chaw teˇ g'aˇ leh loꞈ-e laˇ k'o, g'oꞈ pa hpawˇ lo kaꞈ chaw hk'a biˇ tawˆ la ve hk'e le te nyi mawˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e te taˍ ve yehˬ ehˉ teˇ maˬ, yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ loꞈ-e ve, g'uiˇ loꞈ-e ve leh nyi piˇ-a htaˇ, yawˇ hk'e le ve yaˇ miˇ ehˉ hk'a biˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, hi, hello te leh, ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ te-a htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ te ve g'a mawˬ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ceˇ. Ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a pawehˇ te hk'a leh te-a leh, ha lehˬ ha k'a awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ la ve, yaˇ miˇ ehˉ chi ha lehˬ jaˇ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh, awˬ chaw teˇ g'aˇ chi mehˆ hpfuhˇ-a nawˬ tiˉ-ehˍ te leh mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te leh, shu a kaꞈ beuꞈ-a ve teˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ te caˍ leh yawˇ tiˉ uiˍ ve hk'e le te leh, nyi chi hk'e caˆ meuˍ hkui meuˍ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le chaw teˇ g'aˇ chi teˇ pawˆ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ hk'e le chaw hk'a biˇ g'oꞈ pa tawˆ la ve, mehˆ g'uiˇ tiˉ keu-a pa taw tawˆ la ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ, pa taw coˇ teˇ g'aˇ po htoˇ k'oˆ ve naˉ ne, yawˇ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te ve, yawˇ deˇ k'o deˇ ve, aˉ yehˬ hk'aw kuˬ deˇ-a taˇ leh k'awꞈ tawˆ la ve k'o, chuˇ nuˬ te loꞈ-e ve chaw chi g'aꞈ chuˇ nuˬ k'awꞈ te leh k'awꞈ deˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, yawˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ loꞈ-e ve yehˬ chi teˇ yehˬ tiˉ yoˬ. Yawˇ nehˬ g'a mawˬ, yawˇ hui yaˇ miˇ ehˉ leh chaw chi teˇ g'aˇ g'a loꞈ-e leh g'a mawˬ ve kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ ha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ leh liꞈ hkawˇ k'a leh pyawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ehˉ k'o, yawˇ hk'e le ve aꞈ g'a mawˬ-a leh tawˆ la ve, mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te leh shu aꞈ beuꞈ leh awˬ hk'aw leh shu aꞈ deˇ gaˇ leh loꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ k'o, oˇ kaˬ lo kaꞈ mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ ve ceh tiˉ yawˇ g'a mawˬ-a leh tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, g'oꞈ pa awˬ mehˆ g'uiˇ keu-a ve pa taw, ngaˬ hui ve hoꞈ ha ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve aꞈ awˬ lawn hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ ve aˉ g'uiˬ ha lehˬ, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ ku lo mehˆ g'uiˇ tehˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ha lehˬ tuˬ nawˬ te k'o, ha lehˬ ve hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ pyawˬ pyawˬ chehˇ puiˉ k'o, nawˬ pyawˬ pyawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu kaꞈ nawˬ ha lehˬ tuˬ ve. Nawˬ mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te-a k'o, a shu mawˬ kaꞈ mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ nawˬ aꞈ te laˇ tuˬ ve. Tawˇ hkawˇ chi aꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 k'o, hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ te piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a taˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aw pui k'oˆ bon maˍ htaˇ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve. Aˉ lehꞈ k'oˆ chi awˬ baˬ awˬ te loꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ g'euˆ k'oˆ chi awˬ baˬ awˬ te loꞈ la ve maˇ heˆ. Aˉ lehꞈ k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te leh awˬ baˬ tawˆ-e ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ g'euˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te leh awˬ baˬ tawˆ-e ve. Chi pa taw leh nawˬ hui shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ taˍ tawˆ-e leh te tawˆ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw haꞈ ve chaw maˇ leh awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a taˍ te tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ g'a tawˆ-e tuˬ ve, ngaˬ hui geh taˍ tawˆ-e leh shu aꞈ g'a gaˬ, shu geh g'a gaˬ-e piˇ leh awˬ bon g'a cawˬ-e piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu haꞈ laˇ ve aꞈ nawˬ taˇ law chehˇ, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ shu aꞈ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shu aꞈ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve hk'aw, shu aꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˉ lawˉ peuˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ haꞈ ve k'o, awˬ pa awˬ e geh tawˆ la ve, chaw yaˇ haꞈ ve k'o, G'uiˬsha geh tawˆ la ve, awˬ paˇ awˬ kuiˬ chaw aꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la piˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve haꞈ ve teˇ ceuˬ chi shu geh lo gaˬ k'o, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, ngaˬ hui g'a awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ ve chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ e ve, Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a taˍ tawˆ e tuˬ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6:14 leh 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'oˆ ve. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ k'oˆ leh, chi hk'e te lawˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve, te yaꞈ laˇ tuˬ k'o shu yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ hpehˇ piˇ ve, oˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a te yaꞈ e law, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh shu maˇ k'oˆ laˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ kaꞈ, oˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ, venˇbaˆ maˇ taˍ mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a tawˆ e tuˬ ve. Yoˇsehꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma te piˇ a ve le, hk'aˬ taw taw te piˇ a ve le, hk'aˬ ma ma lawˬ hkawˇ aˉ taˍ ve le, lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a, te naˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a cawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu g'a tawˆ e ve yoˬ. Shu ga laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu taˇ law chehˇ. Shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a yuˬ tawˆ tuˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ dawˇ nawˇ Luˉkaꞈ liꞈ 10, 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve le. Haˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve chaw, shu ga laˇ piˇ, shu ga laˇ piˇ k'oˆ leh, shu ga laˇ tuˬ ve ngaˬ hui law chehˇ ve aꞈ kehˉ, shu loˍ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve kaꞈ, shu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ciˉ ga laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ ga piˇ k'o hpehꞈ tuˬ laˇ? Maˇ hpehꞈ. Yaꞈ taw ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui a shu ga laˇ htaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a taˍ te tuˬ ve chi awˬ, ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu taˍ ga piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, awˉ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a taˍ ve k'o, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ leh ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hteˇ ve cawˇ ve tsuhꞈ tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui hpawˇ lo taˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ la tuˬ nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tsuhˇ-oˆ. Nawˬ hui te chehˇ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ henˇ yuˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-oˆ. Shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh, yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a te tuˬ ve deˇ deˇ law le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ e tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Shu aꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o ngaˬ awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a. Ngaˬ ve cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a k'oˆ ve. Shu te laˇ htaˇ ngaˬ k'awꞈ te-a k'oˆ mehˆ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu daꞈ ve htaꞈ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ, Saˍkehˇ taˍ te taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui geh awˉ lawˉ peu taˍ tawˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ geh lo hteˇ ve cawˇ ve k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ geh lo awˉ lawˉ peu taˍ yaw tawˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo, g'a nuˇ shaˉ nuˇ ve chaw hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha lehˬ k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ gaˇ puiˉ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a nuˇ shaˉ nuˇ ve chaw hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ, loˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te yaw piˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ tuˬ le k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a yaw tuˬ ve, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ peu taˇ yaw le. Shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, shu aꞈ cawˬ to piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a yaw tuˬ ve. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le, shi awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ pfuhˇ-a ve hk'e le, laꞈ peˍ tcuhˉ-a ve hk'e le, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ te piˇ cawˇ ve shi awˬ liˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ le, shu htaꞈ haꞈ piˇ ve, shu venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, shu aꞈ ga piˇ ve, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ daꞈ ve te piˇ ve, leh shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Oˇ ve pa taw ngaˬ hui chaw ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui geh g'a tawˆ e tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ lo teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve, nawˬ daꞈ k'o ngaˬ maˇ haiˬ k'oˆ ve naˉ, te kaˉ ve ကျွန်တော့်မဆိုးပါ k'oˆ ve, nawˬ daꞈ k'o ngaˬ maˇ haiˬ k'oˆ ve, nawˬ maˇ daꞈ k'o ngaˬ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ la ve k'oˆ gaˇ. Chi hk'e ve ngaˬ hui geh maˇ g'a cawˬ le. Nawˬ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ haiˬ ve te laˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ haiˬ ve maˇ te hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve tiˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. K'awꞈ te hk'awꞈ ve, ကလဲ့စားချင် ve, revenge k'oˆ ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui ca te aˉ ve pa taw shu ngaˬ hui geh lo k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve, chi ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. Chi pa taw revenge tehꞈ k'oˆ ve ကလဲ့စားချင် ve chi ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ kaˬ lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon htaꞈ ma ce tiˉ k'awꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ awˉ lawˉ peu daꞈ ve htaꞈ te, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ kui lo nawˬ awˉ lawˉ peu daꞈ ve htaꞈ te, oˇ ve htaꞈ te leh nawˬ awˬ to lehˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, aꞈ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, ga piˇ ve, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ e chehˇ k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ, nawˬ te ve kanˉ chi nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ kaꞈ shu aꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ te piˇ g'a ve k'o lehˬ, nawˬ ha lehˬ tuˬ te k'o ha lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ te k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh gaˬ la tuˬ ve pa taw, maˇ ha lehˬ gaˇ ve aꞈ k'o taˇ te, ha lehˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te g'a piˇ-oˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ha lehˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ taˍ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ ve hk'e le, aˬ htoꞈ ma ve daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shu aꞈ maˇ te piˇ leh, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, dawˇ sha chehˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve co zuhꞈ ha zuhꞈ ve awˬ bon g'a ve, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ shu fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ca ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve awˬ bon g'a ve, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh maˍ piˇ sheˆ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ pa taw, G'uiˬsha gu na-e laˇ leh na-e ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ law laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ htawˇ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˉ htaˇ loˍ ve, chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e tehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. cawˬ peuˬ ve k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ tehꞈ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ po bon uiˍ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw ceh nyi hk'aˇ taˇ suh sheˍ, maˇ te sheˍ htaꞈ awˬ lawn dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˬ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˬ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ teˇ chehˇ htaˇ dawˇ puiˉ ve nyi ma loˍ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ po bon uiˍ ve. Dawˇ puiˉ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a ve, maˇ te sheˍ htaꞈ awˬ lawn dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˬ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˬ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ.